Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱o̱rä bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱o̱rä bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱o̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ruac ɛmɛ wɛ kä yɛn ji̱ Panyijiar kä rɛw ɛnɛ. Yɛn ji̱ Nyal kɛn ji̱ Dor ɛnɛ kɛ ji̱ Panyijiar ɛnɛ. Tiak standby ko ɛnɛ. Ja̱ŋ ti tɔ ja̱ŋ Rumbek ɛnɛ. Kɛn bek kä yɛn a bäk kä rɛw. Ɛnɛ bi diɔ̱k yɛn la Panyijiar mi la kɔn tim ba jay ni ɛ kɛn. Ɛnɛ bikɛ ben rɛy thäni gua̱a̱ minä ɛnɛ. Kä bikɛ ben kä Panyijiar la cuk ɛnɛ. Kä bikɛ ben kä Mayom la Gakal. Also mani yɛn ji̱ Mayendit. La ni ti kueer ŋa̱c jɛ hadu bɛɛkɛ kä South Area. Kä bɛɛkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Bɛɛkɛ Pabuɔŋ kɛnɛ Madol. Kɛ kɛn gua̱th ti kɔŋ ti tɔ dhor kɔn ti ŋa̱cni ɛ ɣöö nɛnɛ dee hadu der benɛ kɛ. Ɛnɛ bɛɛkɛ kɛn kui̱ kɔn tin te da̱ŋ rɛw ti bɛɛkɛ Panyijiar kɛnɛ Mayendit. Ɛnɛ bia i̱ go̱r kɔn nɛnɛ yɛn ji̱ Panyijiar mänɛ te di mɛ mänɛ tuɔɔk yɛ wä ba ruacä. Tia ŋa̱c jɛ wä bia te ko̱r män yɛn ji̱ Mayendit also. Ruacä mɛnɛ ruac mɛ lar yɛ ɛ very serious. Kä jɛ ti wi̱i̱dun ɛnɛ. Ji̱ raan ni kun diaal ja̱ŋ Rumbek bia ŋa̱c ko ca diɛn tiɛɛc ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ko diɛl ɛ ca thany kɛlɛ kɛn. Ɛ wä di bi ko̱r ba wä tɛɛr rɛy dho̱ri̱kun ɛnɛ kä South Area ko Mayendit kɛnɛ Panyijiar a wä kɛn ba lath kä target ɛnɛ. Bia ŋa̱c nɔnɔ jɛ ti wi̱i̱dun.